There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart. Tere hommikust! On reede, õues on mega ilus ilm, mega päikseline, mega soe. Ma arvan, et mingi selle nädala lõpuni ja siis pidi minema kõik alla mäge, nii et ma üritan seda nautida maksimumini. Ja ma käisin hommikul juba Nalaga ära. Jalutasime täna, tegime oma sammud rahulikult, kuulasin mingit podcasti. Siis ma käisin, tegin oma kardiopäeva ära. Ja nüüd ma olen kodus, kodukontoris. Ma võtsingi siukse kodukontori päeva. Ma lõpetan täna natukene varem, sest et mul on IMSI-le planeeritud nii eriline päev. Et me läheme koos Laulasmaale, aga ma räägin sellest teile natuks äärast. Praegu ma võtan hommiku kohvi, ma ei ole mitte mingi kofeiini joonud hommikul, nii et mul on seda hädasti vaja. Ja ma lihtsalt tahtsin öelda, kui asendamatuks see masin on meie elus saanud. Samuti see blender, ma teen kogu aeg siin valgusmutisid, aga see kohvimasin, Sass joob siit mingi reaalselt 3 kohvi päevas. Ja Sass on hull kohvikurmaan, nii et alguses ma muretsin, et mulle meeldis see kohv, kuna mulle meeldib mingi presskannu kohv tavaliselt või filtermasina kohv ja suurte masinate kohv mulle ei ole maitsenud väga kunagi. Siin ma saan valida täpselt siukse, nagu ma tahan. Ma panen oma tassi siia alla. 2 soasahtlit. Põhimõtteliselt võiks panna ühte näiteks decaf-oad, teise mingisugused espressoad. Aga meil hetkel on ainult ühes sahtlis seal oad. Ja ma valin siit selle tavalise kohvi, aga ma võtan koguse siis kõige suurema ja kanguse kõige väiksema. Ehk siis ta on hästi siukene mahe. Ja muidugi, kui ma tahaks rohkem, ma saaks vajutada 2 korda. Ehk siis ta tuleks topeltass. Aga vajutame praegu nii. Ja tass ongi siuke 3 veerand täis ja minu jaoks ongi see siuke mõnusalt mahe. Ma panen siia taimset piima peale ja on siukene mõnus lahja mahe kohvi, mis mulle päriselt maitseb. Ja siis korra ma mõtsingi nagu, et kas see on halb märk, et mulle see meeldib, aga kuna Sassile ka meeldib, lihtsalt tema võtab kõige kangema, ta võtab tavaliselt vist espresso isegi. Ehk siis tal on hoopis teissuguse maitsega see, nagu täiesti asendamatuks saanud meie eludes. Ma teen nüüd paar tundi kodus tööd, siis mul on lõunapaus tund aega, millest ma sõidan Paide. Siis ühest mingi 3-4 ma teen Paides tööd ja siis me startime IMSI iga Laulasma poole. Et tegelikult on check-in kell 3, aga meil pole nagu nii õhtusööki seal paketis, nii et võibolla me lähme natukene hiljem check-inni ja käime kuskil varem söömas ja nii, nii et vaatame siis, mis päev toob. Aga alustame sellest mõnusast kohvist ja ülejõupudrust. Suht sama BB-kreem ja asjad, mis ma tööl kannan, aga lihtsalt see Laulasma trip on Pauligi poolt organiseeritud meile IMSI-ga. Ja ma tahtsin natuke nii lasem välja näha, kui see on nagu sükkene pisikene koostöö. Mulle nii meeldib teha sükseid koostööd, kus ma saan nagu oma lähedastel midagi head pakkuda. Ja eriti nagu kui IMS saab ka oma kohustustest teemale, me saame puhata, me saame kahekesi olla lihtsalt, et ei ole mingisugust nagu stressi. Meil on seal mingid hoolitsused pukitud homseks, täna me lihtsalt chillime, äkki me lähme sööma kuhugi, võtame mingid raamatud kaasa. Et lihtsalt mul on nagu hea meel, sest IMSil on ka mingid terviseprobleemid siin olnud viimastel kuudel, tegelikult üldse viimastel aastatel. Ja siis on nagu tore, et me saame natukene puhata. Keep us from parting, leaving this romance.
kohvi. Ma sain emsile 4 siukest Pauli Classici kohvipakki. Ja nad joovad täiega seda jahvatatud kohvi, nii et neil on see eriti hea. Siuke nagu kingitusena neile. Aga hetkel siis kohvi siin tilgub. Siis emsile on siuksed nunjukad tassid, kuhu ma tahan nüüd sisse valada. Ja joome koos kohvi ära. Ja siis liigume laulasma poole. Siis on siia. 1,79 Iga nädal on 0,5 senti juures. Me oleme nüüd laulasmal Ranna Residentsis esimest korda oma elus. Ma olen selles uuendatud toas. Ma arvasin ühe korra, kui ma Henriga käisin, et me saime renoveeritud toa, aga see ei olnud tegelikult nii. Ja hullult luks jääge ja MC juba naudib seal loeb raamatut ja ma kohe ühinen temaga. Pigem lihtsalt puhkame toas, loeme raamatut, käime jalutamas, naudime koos aega. Ja hommikul meil on siis ka hoolitsused, aga lähme vaatame meie toa üle. Tuba number 17. Siukene avar hele tuba, väga ilus ja siukene hubane mõnus kodune, nagu mulle meeldib. Aknast on muidugi silverdav meri seal, praegu päike ka särapuues, aga seal ongi siis sissepääs. Siukene ilus puidust paneelidega sein, suur garderobi kap. Seal on espressomasin ja smeg veegeetja ja mingid espressokapslid ja teepakid. Seal on ilusad veiniklaasid, mida me saame kasutada pärast MC-ga. Siin on selline elutoa moodi lounge-ala, lugemistoolid, väike tumba, telekas, see on õnne 13 käis, kui me sisse astusime. Ja siin me siis saame lugeda oma raamatuid, mis me kaasa võtsime. Ja siin paremat kätt, kui uksest tulla, on selline mõnus laivoodi, tundub hästi mõnus. Hommikumantlid, see me saame oma hoolitsustesse nendes minna ja lihtsalt nendega hängida toas, kui me tahame veids rohkem lõõgastuda. Ja mulle hullult meeldib see sein siin taga, kasi, mida meelde jätta enda kodu jaoks. Siis vannituba on meil siin. Ka selline uus renoveeritud, siin on tushinurk, see on tualett, siin on föön, retikud ja kraanikaus. Igal juhul väga meeldivalt üllatunud oleme. Plaanime lugeda oma raamatuid nüüd, näksida, ossime Selverist mingid näkse kaasa. Plaanime lihtsalt vabalt võtta, pärast jalutame, naudime ilma, naudime õhtud, kus meil pole ühtegi kohustust. Meil on nüüd päev number 2 siin laulasmaal. See voodi oli lihtsalt imeline. Plaanis mingi hullut lugeda, sest keegi ise ka meid ja lõpuks me reaalselt mingi MC minu arust mingi 15 minda aga pani raamatu käest ja ma lugesin võibolla äkki mingi 50 lehte ja siis ma olin täiesti nokkis. Seega mingi 10 äkki siis jäime magama, järgsime kell 8 nagu ja minu jaoks oli täiesti siuke imeline sügavuni ja tegelikult seda oli vajagi. Kuna mul on nädala sisesed päevad rohkem siuksed nagu kiired ja trennised ja toit ja kõik see, mille peale ma pean mõtlema, siis see nädala vahetus on täpselt siuke, et kuigi ma ka toitun tervislikult, aga ma ei tee trenni ja ma üritan magada hästi palju ja mega hea. Ja nüüd me lähme hommikus võitle. Hello, I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, motor. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. Sul oli mulle, et ma mäletan.
ma olen nüüd kodus. Me käisime MC-ga hommikul siis hommikusöögil ära. Muidugi ma üritasin olla tervislik, et ma võtsingi 2 geedamuna, mingid juurvilju, 2 viilusinki, natuke putru ja kohvi ja tegelikult kõht saime ka täis. Ja siis me käisimegi oma hoolitsustes ära. Mul oli mingi India massaaž. Hästi töökastav oli. See massöör lõi seal mingi konge ja mingi helid ja asjad ja mingi pritsis mingi teeterlik õlisid ja mingid lõhnad olid ja see väga huvitav, mitte nagu klassikaline, aga hästi töökastav siiski. Ja MC-l oli mingisugune näohooldus, mis oli nagu õlavöötme massaažiga, mingi noorendav näohooldus. Ja siis me tulimegi linna, käisime vaatamas mu vanema venna uut maja, mis ta just ostis. Me polt keegi varem käinud, nii et mu isa tuli Henriga linna ja nad tõid naala ära Paidest. Muidu ma tegelikult plaanisingi nüüd MC-ga minna tagasi Paide ja veeta üks öö seal, aga kuna issi juba nagu nii tuli Tallinna, siis ta tõigi naala juba ära ja nüüd ma olen siin. Ja ma olen nii üksik, sassi pole. Naala mingi põõnab täiesti tagumi püsti ja tegelikult ma peakski minema võibolla taga jalutama. Ma pean tegelikult need Pauligi koostööklipid nüüd kokku editima, mis ma laulas, ma üritasin filmida ja üldse nagu need asjad ette valmistama. Ja siis ma tahaks raamatut lugeda ja lihtsalt niimoodi natukene puhata täna, aga jah, ma ei tea, täiesti plaanitu, mul pole ammu siukest nädalavahetust olnud. For all in this I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should. Naala on täna sünnipäev. Naala on täna 8-aastane, joo. Selle konti ta sai minu käest. See on mingi Kong Extreme, mingi rekka refist, mingi tugev. Ma andsime talle selle juba reedel vist või neljapäeval äkki lihtsalt, sest ta tundis selle lõhna ja siis ta hakkas kimunuma ja me mõtlesime, et me ei piina teda tema sünnanädalal. Aga homme issi toob sulle ühe piuksuva palli, mis sulle ka väga meeldib. Nii et siis sul on 2 uut mänguasju ühe nädala jooksul. 2 uut mänguasju. Uskumatu, et ta on juba 8. 22. aprill 2015 sündiste. Ikka sama energiline ja hull nagu esimene päev. Mingit märki vananemisest ei ole praegu absoluutselt. Ja ma millegi pärast kahtlustan, et väga lähiaastatel ei tule ka. Ta on hästi sükkene. Tegi nagu elujõuline ja rõõmus. On nii väh? Tegad sa oled juba pensioni eas. Tead vähe, aga sa oled nii kraps ja aktiivne ja trenni mõtte. Oi. All in this I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know. Hommikusöögi klipp on neile, kes kirjutavad mu instastoorite peale, et kuidas sul on alati nii ideaalsed keedetud munad, su munad tulevad alati nii perfektse valmidusega. Ja täna mõlemad mu munad, kuigi ma libistasin need suure lusikaga üli delikaatselt potti, nagu ma alati teen. Siis ilmselt mingi temperatuuri või millegi tõttu ikkagi mõlema muna koor kohe fragones. Üks muna minu arust pool sellest läks lihtsalt kees potti mingite väikeste niredena ja teine on siuke, et on nagu parem kui ma ootasin, aga ikkagi mitte ideaalne. Aga minu üldjuhul siukene retsept, mis mulle meeldib kõige rohkem on see, et ma lasen veed täiesti keema ja siis ma asetan munad sisse ja 8 minutit nad keevad ja siis nad on üldjuhul, kui nad ei ole pragunend, siuksed ideaalsed. No, mis siin toimub nüüd? Keegi on mingisugune tähelepanu vajadusega või? Ma rääkisin sulle, et me peame ootama ära Prisma kulleri, kes tuleb kuskil poole tunni pärast ja ma söön ära ja siis me lähme pikale tiirule. Räägi palju tahad. Lapsed ei kuula. Peale naalaga jõutuskäiku hakkame tegema jälle pühapäevast toidu preppi on ju, siis ma tahan raamatut lugeda, ma tahan oma raamatu ära lõpetada. Võtta, aga meil on 18 graadine mõnus kevadpäev ja ma plaanin seda nautida täiel rinnal. Prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been, I
A friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. Teenendan nüüd ühe valgu shake'i peale seda jalutuskäiku, hooleldi jooksmist, trenni, sammude kogumist, mis mul just oli. Ja see on siis selline nagu lõunaoode, ma ütleks. Hiljem ma arvan, ma teen lõunaks mingi tahjusaie, sellised kiirelt lahja juustu ja kanafilesingiga ja midagi erilist. Ja õhtuks siis vaatame mingisuguse korralik oma toekamaine. Aga et oma preppi alustada, sest ma plaanin praegu lihtsalt raamatut lugema hakata jälle. Ja ma panen banaani leiva ahju. Ma tegin viimati banaani leiba tegelikult enne USA, nii et äkki mingi kuu aega tagasi. Ja siis ma vahepeal tegin neid kaera pannkooke rohkem. Ma tegin üle putru vahepeal, aga sellel nädalal ma teen väikse pausi üle pudrust ja teen siis hommikusöögiks banaani. Leiba. Ja siis kui banaanileib on valmis, ma panen selle sama kohupima vormi ahju, mis ma eelmine nädal tegin ja siis see on nagu vahepalaks mul tööpäevadeks kella kolmeks koos siis lahjakisseliiga, ma söön seda. Nii et ma teen need paar asja valmis, siis mul on hiljem prepiga kergem ja õhtusöögiks ma siis vaaritan natukene rohkem midagi sooja ja mõnusat. Ma panen siia 50 grammi marju, ma muidu ei kaaluks neid, aga lihtsalt mul ei mahu pärast klaasi muidu ära. Ma mingid siuksed Prisma Rainbow brändi maasikad tavaliselt külmutatud. Okei, 75 grammi, siis mul on see sama Rainbow brändi mandliook magustamata. See maksab minust 2 eurot ja Alpro maksab mingi üle 3 euro juba. Ma panen seda kuskil 150 milli. Siis ma panen ühe skuubi seda Icon Fitti Whey Proteini, see on Wild Strawberry, ehk siis maasika maitsega. Ja ma panengi ühe selle skuubi täie ja see on umbes 30 grammi, praegu näiteks 32. Ja ma panen natuke vett ka, sest see blender on kuidagi nii võimas, et ta nagu hästi vahustab selle ära. Ja siis ta on natuke vedelam ja joodelam. Around the beach house that I rented for a while. My location, sweet as well, my destination. If you're looking to begin, then look no further than within. I'm satisfied with what I've got and still eager for more. The change that you've been looking for will come knock on your door. On and on. On. Banaanileivad siis on mulle, need on sassile. See on 4 portsu, ehk siis 4 hommikuks, sest teisipäeviti ma söön tööl 2 võikut. Meil on siis tööl mingi breakfast ja siis ma kasutan seda juust ära. Siis kohupima vorm. Siin on 4 suurt tükki ja see on siis üks homseks. See tuli päris hea välja ja ma panen siis Prismast saadud lahjad kisselli peale. Eelmine nädal mul oli mingi karusmarja ja see nädal on vaarika kissell. Kiselliga saab natukene teist maitset. Siis on meil homsed lõunad, pataadifriikad ja snitsli liha jätkud nii palju kui ma lootsin, nii et ma tegin mingisugust suitsujuustu liha endale, mis meil oli veel kapis ja sassile mingi chili ja meeliha. Mul on lihtsalt meeldib see suitsujuust rohkem. Ja see sama siukene külmkore kasta. Siin on mingi roheline sibul, kurk, tomatil, kreeka jogurt, tippipulber. Ja täna nõhtusöök oli siis kanafilest snitsel ja see sama kreeka jogurti salat ja need samad pataadifriikad.
choose to fall apart. Lose myself and give my heart away. Come and go in shady places. I used to sit and stare. Now the light runs through my lashes. Oh, it's taken 40 years. Blood is sweat and tears. Ma söön nyt ühe oma banaanileiva ära ja ma võtsin kõrvale ka, kuna mul oli kõht nii tühi. Ja mulle tundub, et see banaanileib ei ole võibolla nii toitav kui üle puder. Siis ma tegin väikse valgu shakeiga. Lihtsalt panin shakerisse valgu pulbrit, natukene piima ja ülejäänud vett. Et lihtsalt sükkane full blown valgu shake, mida ma pole joon mitu aastat, nii et suht veider on. Ilma marjadeta ma arvan, mul saaks sellest maitsest väga ruttu koppeta, aga kuna ma väga tihti seda ei joo, siis savi. Aga see banaanileib on alati mega hea, nii et ma olen väga elavil. Mega. Ma jalutasin hommikul noolaga tund aega, ma ei viitsinud joosta absoluutselt ja siis ma läksin crossfit üle pika aja. Ja ma üritan selle suveprippe ajal ikkagi keskenduda rohkem jõusaali trennidele, et sellepärast ma olenki vähem crossfitis käinud ilmselt suvel, siis ma võtan jälle crossfiti rohkem graafikusse. Ja esienesest mulle täiega meeldib, see on hästi sõike intensiivne nagu pool lihas, pool kardiotrend, sõike funksionaalne teistmoodi. Aga teisest küljest minu jaoks crossfiti suurim miinus ongi see, et kui me teeme seal seda päevast nii-öelda trennikava, siis on alati mingisuguse nagu limiidiga ja inimesed et nagu kiirustavad, et see ei ole sõike, et sa võtad mingi kindla raskuse, siis teed rahulikult ilusa tehnikaga, noh, teoreetiliselt peaks olema, aga see muutub alati selleks, et sa üritad kiirustada ja valmis jõuda ja siis ma võtan alati hästi kerged raskused pigem ja nii edasi. Ja ma tunnen, et jõusaalis ma saan hästi nagu oma tempos teha, ma saan rahulikult keskenduda sellele lihasele, mis ma treenin, et see ongi noh, lihas trenn. Ja mulle meeldib ka see, et kui ma käingi jõusaalis, siis näiteks mitu kuud sama kava järgi. Ma tean, mis raskusega ma alustasin, siin on ju, ma tean, kuhu ma edasi saan areneda, et crossfitis, kuna iga kord on suht erinevad kavad, siis sul läheb meeles ära võibolla, et millega sa eelmine kord kükki tegid ja iga kord on erinev intensiivsus ja nii edasi. Et siis on jah veitsük asi, mida ma nagu võibolla paar korda teen siin selle preppi jooksul ka lihtsalt, et mul oleks vaheldust ja tegelikult mulle meeldib nagu, aga lihtsalt, et oma seda arengut jälgida rohkem jõusaalis, siis ma ikkagi tahaks jõusaalile keskenduda. Aga kuna ongi sõike vihmane nädal, mul ei ole mingit plaane väga. Hetkel ma plaanin kõik päevad olla kontoris. Like the old-fashioned way, you give me that sweet love, those warm-up and kisses. Oh, well, you are the love that has a quirky way. Circle breaks, we find a new day. The strangers we know. Täna on õhtusöögiks. Esimest korda üle pikka aja salat, sest mul oli hull salatiisu ja mingi hea salatiisu. Ja ma läksin toidupäeviku kontole ja ma võtsin siit selle salati. See on põhimõtteliselt siin kõik ette näidatud sammud, brokkoli ja kartulid lähevad väikeste kuubikute nahju, oliiviõli ja soolaga röstime ära. Siis salatikaussi läheb meil frillissalat, natukene Granny Smith tõuna, natukene riivitud porgandit, avokaadot, kurk. Vist. Kõik need koostisosad on selle postituse all, ma jätan selle postituse siia video alla. Kõrvale ma siis praen neid samu kanafileesid. Eile me siis tegime tallegi seda suitsujustu kanafileed. Nendes pakkides on kolm suurt kanafile tükki. Siis ma saingi ühe tükki mõlemale lõunaks ja nüüd on kaks tükki mõlemas pakkis alles. Ehk siis üks meile mõlemale täna õhtuks ja üks homseks lõunaks. Aga see tundub mega maitsev ja tundub sükkene suht kiire. Ainuke asi, mis võtab, ma arvan, aega natukene on see brokkoli ja kartulite röstimine ahjus, aga tundub hea ja muidugi mul ei ole suurt kaussi ja mul ei mahu ka, ma ei saa osta mingi tuusi asju praegu siia kööki. Nii et ma teen selle salati jälle selles suures potis lihtsalt valmis, milles ma tegin lasanjat. Vat. You are the love. I can't show you how to start to find your way. I like the old fashioned way. Give me that sweet love, those warm up and kisses. Oh, you are the love. Sing it, you are the love. I can show you how to start to find your way. I like the old fashioned way. Warm up and kisses. Oh, you, you, you.
can't show you how to start to find your way. I like the old-fashioned way. Jalapäev nagu selline nii raske. See oli esimene nädal, kus ma jälle panin nagu full raskused oma reisieelsed, natuke isegi väiksemad kui reisieelsed raskused. Ja ikka mul oli nii raske, et ma ei jõudnud isegi päris nendega teha, mis mul enne Chicago reisi oli, aga see on okei, see võtabki aega natuke need taastuda. Aga enesetunne on hea. See ongi see jõusaali eripära, et sa treenidki ainult tund aega jalgu ja siis su jalad ongi nagu nii värisevad ja läbi. Ja tõesti ma tunnen, et kui nagu ma teen mingit ülekeha trenni, siis nagu midagi jääb puudu, kui ma teeks ainult kogu aeg ülekeha trenni, sest ma olen harjunud lihtsalt niimoodi raskelt treenima erinevaid kehaosi. Aga suures plaanis muidugi kõige tähtsam on see, et me üldse liigume. Meie tervis on hea, on ju, keha on sükkene, agiilne ja ise oleme tervislikud ja nii edasi. Ja ma pakkisingi omale siis kõik snäkid ja asjad jälle tööle kaasa, nagu ikka. Mul on full kontori päev, nagu ikka, aga ainukese vahena on see, et mul on kell 2 täna esimene LPG massaaž. See on nüüd esimene kord, kui ma lähen vist eelmises suves saati lausa peale oma sünnimärgi lõikusi asju. Mu armid on nüüd kenasti paranenud kõhu pealt ja ma arvan, et ma alustangi nüüd 2 korda nädalas siis seda kuuri. Esiteks, see aitab nagu jalgu jälle tagant siledamaks saada tselluliidist natuke ja teiseks aitab ka ainevahetust kiirendada vist ja seal on erinevaid muid nagu siukseid positiivseid mõjusid veel, nii et ma olen väga elevil selleks esimeseks sessiooniks täna. Teile, et mu päev lihtsalt järgu haaval läks allamäge ja allamäge ja allamäge, kuni ma lõpuks lihtsalt istusin oma autos praegu ja teate seda tunne, et kui te lihtsalt nagu pargite ära, tulete maja ees, te peaks sisse minema, aga lihtsalt sa ei viitsi liigutada, sa ei viitsi mitte midagi teha peale selle, et sa lihtsalt scrollid tühja seal mingi 20 minutit. Mul ammus jõukest hetkel. Ma olin nagu täiesti energiast tühjaks imetud. Üks jõukestest päevadest lihtsalt mõni päev on jõuke, kus nagu tundub nagu astusid vasaku jalaga voodist välja või midagi. Aga selleks, et endale natuke paremat tunnet tekitada, ma teen endale takosid. Ma ostsin jõuksed väiksed pisikesed minitortillad. Ma arvan, ma teen mingi 3 tükki meile mõlemale sassiga. Tundub jõuke hea ports, kui me muidu sööme 2 suurt. Siis ma panen mingi hakkliha sinna vahele salsaga, mingit kurki ja avokaadot. Ja lihtsalt tundub jõukene nagu kiire asi, mida saab teha, sest ainuke asi, mis ma pean praadima, on see liha. Ja homme on trennivaba, nii ma saan magada ja puhata. Ja see on kõik, mida ma vajan praegu peale seda pikka tööpäeva, nii et jah. Kills me.
just kell on 9:05 ja ma liigun nüüd siit jõusaalist tööle. Ja mul oli nii hea trenn. See puhkepäev nädala keskel annab nii palju energiat juurde. See aitab mul täiega välja puhata, ma ei jalutama, ei tea mitte midagi. Ma magan üldjuhul mingi kella 8 lausa ja ma lähen suht mingi kell 10 juba tegelikult magama enamuspäevad. Ehk siis ma saan päris pikalt magada ja ma tunnen kohe, et see kuidagi toidab mu kehad. Siis neljapäeval mul on jälle mega energiatreenis ja üldse kuidagi see treening kava meeldib mulle. Ma kuidagi naudin hästi üle pika aja neid trenne. Et ilmselt oligi see, et see puhkus oli ka vahepeal mul 2 nädalat, kui ma käisin 1 nädal Chicagos ja teine nädal ma lihtsalt puhkasin kodus. Et keha vajas natukene puhkust. Et kindlasti võtke mingid puhkepäevi, ärge tõmmelge üle. Tihti peale me arvame, et mida rohkem me teeme, seda parem tulemus tuleb, aga tegelikult on sükene mõistlik ja järjepidev liikumine. Palju süksem kindlam tulemusi tooma, sest et sa ei põle läbi, sa jõuad pikemalt seda nii-öelda elustiili säilitada ja see ei ole lihtsalt mingi nädalajane mingisugune käid 7 korda nädalas trennis ja siis annad alla. Vot, minu mõte täna tänaseks hommikuks. LPG oli imeline. Ma olen otsustanud nüüd viimasel ajal, et kui mul on siuksed nagu nii-öelda lamavad iluprotseduurid, massaaž, LPG massaaž, kulmud, näohooldus, ma ei taha rääkida. Ja ma olengi nagu sunniviiselt vaid ja alguses mulle tundus hästi siuke kuidagi nagu ebaviisakas see, et tavaliselt ma olen harjunud kohe nagu küsimusi küsima ja mingi lobisema ja sõbralik olema ja ma tunnengi, et äkki siis need iluteenindajad arvad, et ma olen mingi ülbe, aga samas ma tahan nagu lõõgastuda. Ja lamavad protseduurid on täpselt siuksed, et sa saadki nagu tund aega lihtsalt mõnuleda. LPG massaaž on täpselt samamoodi massaaž ka, kuigi ta on nagu tugev masinamassaaž. Siis jah, ma otsustasin nüüd, et ma ei räägi enam ja nüüd viimased 2 korda ma olin täiesti haud vaid 2 sessiooni olen siis ära teinud ja kuni mai lõpuni ma siis teen 2 korda nädalas, nii et ma olen väga elevil. Aga nagu lubatud, iga nädal üks loosipakk läheb loosi. Nende vahel, kes siis osalevad suveprep kas jõusalikavas või kodukavas ja muidugi kuni 3. juunil on aega nagu nii neid kavasid tellida ja kui sa enne 3. juunit tellid, siis sa osaled 11 suure auhinna loosis. Nagunii, aga jah, iga nädal ma annan siis veel väikseid kinkepakke. Ja sellel nädalal on see kinkepaks juke ja ma arvutasin kokku, et siin on 75 € just meegi tooteid, nii et see ei ole midagi nii minipakk. Selle nädala võitja saab siis esiteks True Match jumestuskreemi toonis 3,5 neutral. Tundub siukene keskmine mõnus toon, mis enamustele ma loodan sobib. Sinna peale L'Oreal Infallible 24 tundi Fresh Wear Matte Bronzer, ehk siis siukene päiksepuuder, nagu ma aru saan. Siis on siin üks musta värvi ripsmetush. Volume Million Lashes, L'Oreali oma. Ja samuti Volume Million Lashes, aga pruuni värvi, mis võib suvel väga ilus olla siukene natuke loomuliku. See pruun ripsmetush on praegu mega moes, nii et üks must, üks pruun. Ja viimaseks üks punane huulepulk, see on Intense Volume Matte, samuti L'Orealilt ja siukene jah, matt, erk punane ma arvan ka päevitud nahaga ülikena. Ja need 5 toodet on siis selle nädala siukses vaheauhinnas. Ma võtsin jälle kõik osalejad senini, nii kodukavad kui jõusalikavad ja ma valisin random number pickeriga. Minu arust seal oli mingi 300 midagi osalejad, 328 äkki. Ja võitjaks osutus seekord siis loosigeneraatori Õnne läbi Angela, kes oli minu arust number 260, võibolla ma eksin aga igal juhul. Angela, sina võitsid, suur aitäh sulle, et sa osaled. Ja kõikidele teistele ka muidugi suur aitäh ja järgmine nädal te osalete jälle loosis, et iga nädal siis on sama asi, iga nädal natuke teissugune pakk. Aga ma arvan, et see on siuke nunnu tegevus, et ma saaks teile ka tagasi anda, et need kõik asjad, mis ma ära annan, on uued kasutamata. Ma olen need saanud hiljuti kuskilt promopakkidest või noh, kuidagi nagu kokku kogunud teile, et ma saaks need teile ära anda, nii et ma arvasin, et see on siuke nagu nunnu väike tegevus. Tänu tähks. Aga ma tõmban selle video siin kohal kokku, see on jälle üsna pikaks veninud. Ma loodan, et teile meeldis see video. Ja järgmisena nädala vlogis siis pushime edasi oma suveprepiga. Vaat, tšau!